GoPro ni stand, GoPro ni tripod sokphailai ha. So guys, naidi finally he 3 din ni pore ano ro he aswk grocery item Flipkart order khaimani sokphailai ha. What's up everyone, welcome back to my new videos. Hingke hai ani video no channel lamsogo, I hope norok joto kaham kwrwng tongo, kaham kwrwng tongo. Swi bahai mwna langma si hailiya hai gana rila hangkhe bahai lung lung sung sung bahai mwna mwna khe yang ta sino twi tong ta hingkhe tini ani vlog belai interesting nai tani hwnmale ani kaini kaini parcel tini sokphani Flipkart ni kaisa khe grocery item hingkhe ah jaga o kwbangma tongo toothpaste rok tongnai hingkhe tea rok tongnai hingkhe kwbangma tongo ta. Tei kisa hingkhe ani GoPro ni stand sokphainai. Hingke naidi ang unboxing rok khai phunuknai hingke le swi omo swino. Omo swino nang tabuk twi tubu rwnai. Aswk se kotorma wngkha kaisa twi tubu rwjaya ba kisa kosto wngnai hingke bono duri bai yathek yak khagwi sima tubu rwnai ta. Hingke nai tongdi ani vlog tini belai interesting nai hingke jodi no ani channel subscribe khaiko norok ani channel kwtal hingke please subscribe khai notification bell icon all go sing ta hingke. A few moments later. Adi tawa aswk khe ai tongo. Or tongdi. Rohor. Papa tuma ngabon. Papa naha dia. Lagi na dia. Tui tong mani ni. Ihi ihi. Akai jang ha. Ang kijang tui tukuni hi. Kailo. Sak di do. Ha? Sak di do. Sak nai. Ha! Mana ma khe. Asi bang tui tukuna. Ha. Ha! Ma, hading kho. 1 hour later. To finally, ani order sokphaila ha. GoPro ni stand, GoPro ni tripod sokphaila ha. Tole koto hoise bhai? 1186. 1100. Hingke na laigra na. Tabok unboxing khali sinai. Ulanzi company, Ulanzi company ni tripod. De. Mwswng hata. Lem hai hata hai, se kolok. A few moments later. Parcel nani phaimani Manik Bazar o. Haphano bike bo nosto wngkhe yang life hwnkhe bike swnarwi tongphai hata tei lemra go. Loose ni ase? Ida? Handle kaisa kwlwimani tight rwla ha, hwnkhe tei ani omo kaisa chain kaisa korok korok wngmani chain kaisa tight khai rwla ha ta. Aswk bai apatot ma choli nai ta haya tobo teibo tongkho. 1 hour later. So guys, naidi finally he 3 din ni pore ano ro he aswk grocery item Flipkart order khaimani sokphaila ha. Omo he sabon rok, hwnkhe tei toothpaste rok, omo rok hwnkhe chwng daily uses ta, daily samung nangmani. Hwnkhe twma twma sobaikha ang no phunuknai. Le omo hwnkhe mustard oil 5 liter, Fortune ni 5 liter. Hwnkhe tongo le, omo hwnkhe jira. Hwnkhe tei le Colgate tongo, toothpaste ta. Or jaga 375 si le, 375. Haphano omono ang 256 khe se mango le. Hwnkhe ole omo hwnkhe Agni Tata ni tea ta. Thung jaga o no 50 ni besi kom mango. Bole omo chini hinkhe 1 taka khe se mango kg go hi. 65 si dam ole naidi, dabba ni dam 65. Haphano amo paiphro, omo khe free ma hata 1 taka, free leng soli 1 taka. Hwnkhe ole omo khe antibacterial soap ni, Flipkart ni ole, Flipkart ni antibacterial soap. Omo hai rok bazar pai hwnkhe ek, dui, tin, char, panch, soi. Omo hai soi khan gwi okhni ma rwnai le. Omo saban bo naidi, omo 175 ta omoni dam. Hwnkhe ang no bwswk khe ma naigra. 175 no 160 khe mango omo. Hwnkhe omo toothpaste ni dam 375, haphano ang bwswk khe makha. Ole 256, 256 khe mango. Hwnkhe ole or jaga omo tongo, manwi bwsa bwsa. One, two, three, four, five, six, seven, eight, 10 khan. Ole 10 khan manwi bwsa bwsa gwi bwswk ma rwkha. 159 si, 159 si. Hwnkhe le oro turmeric powder tongo, Flipkart ni, Flipkart grocer ni turmeric. Sotwi ata sotwi. 500 gram sotwi le oro 120 taka body rate swijak. 120 phano ang ule body rate no phunuknai, ule 120 body rate. Haphano ang mono bwswk khe ma nai de, ang mono bwswk khe ma ule, ule 53 khe se ma gi. 120 no se 53 khe ma gi. Kiba kaini na hata. Amo sapan bo klai klai. Amo thok 5 liter do. 5 liter bwswk body rate? Le, 956. Omoni body rate hinkhe 956 ta. Ang bwswk khe ma kha hwnmale bono norno phunuknai. Le, 654. 956 no si 654 khe mango. Ki bwswk profit, tei nogo bo deliver khai rw phaijaknai kho. Le hi, le hi, khe omo hwnkhe lighter ta. Le hi, gas ni lighter le. Gas hoktra rok, hoktra rok nangliya ta. Hwnkhe le omo hwnkhe alu khukjaknai hi, hakhe ta yak rok khe wa bekreng rok sa nukjak, omo siljak phani ta bukur rok kuk pai bini. Hwnkhe le hi chakur kor hathai bo ama kho. Omtwrok bazar pai hwnkhe omo kaisa si, omo kaisa si 30 taka ma rwnai. Bo si omo kaithangwi si 30 taka si, kiba lai hiya de. Sapan bo le antibacterial soap si, Flipkart ni. Bwswk motom. Oh, motom mani langka hit hai si. Usuk no ta, omo bai no, mane 2-3 mas thang hai si. Jira, jira ole ajer ni 500 si hinai de, 500 ole. Ajer ni 500 si jira. Haphano ang bwswk khe ma, 347 khe se ma ole, 347. 347 khe se ma. 500 no si 347 khe bwswk lai khna. Norok uansuk nai di ole. Oro thung parai gwi aswk kwlai khe ma hata. Hwnkhe jodi norok bo ang hai khe nalai di. Hwnkhe mane kwlai khe bo manai, tei nogo bo twi phai ta. Omo hai norok bazar na hwnkhe morok ma rwnai. Hwnkhe chwng ta unboxing. Bro, oswk nwng ha ta unboxing.